хаары өрө ытыйан, халлааҥҥа тиэрдэ ыһыахтаан, күнү-ыйы саба барыйар күтүр көхсүнэн хаххалаан. Тирэммит сирин тибиинэн толорон, хоммут хотоолугар хомура олордон, тымныы чысхаан тыалынан тыынар ынырык чымаан ыардык дьааһыйар. Уордаах кылыннаах силлиэ оҕонньор унаарар туундараны кэрийэ хаампыт. Хаспах быыһыгар холлороон хонноор хамсыыр харамайы нимси кыйдаабыт. Ол кэннэ онтунан олус дуоһуйан, саһыгырыы күлэн, сата баһын тардан, кини бэйэлээх киһиргэнэн турбут саманнык диэн саҥалаах буолбут. Хотугу муора хонноҕуттан хостонон, холлоох соҕустук дьаарбайарга оҥостон, силлиэрэр боллоорор силлиэ оҕонньор сирбиэтэнэн ытыллан турдахпына дуо, доҕоор? Хаамар суолбар харгыс буолуох, барар суолбар бакаайы буолуох, ама ханнык акаары кэлиэй? Туох буолбут чолоҕор көстүөй? Уонна дьэ өссө биис этэрэн, улуу туундараны уорҕатынан киэптиир, бардам бурҕаны холоругу түһэрэн барыйары барытын ыраастыыр, сиппиирдиир. Ол курдук иһэн кини омуннуран иһэн сыыдам хайыһарынан сындыыстыы көтүтэн халыҥ хаар үрдүнэн халыһыта сүүрдэр булчут уолга кэлэн бу кэтиллэ түһэр. Һоо! Һы! Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, ханнык чолоҕор мин бэйэлээх Суолбун бүөлээтиҥ, аартыкпын мэһэйдээтиҥ. Суох буола тарт, кэбэлий диэтим. Өскөтө миэхэҕэ утарса сорунуоҥ, оччоҕо эн дьэ бэйэҕиттэн хоргутуоҥ. Эйигиннээҕэр буолуох элбэҕи аара көмнөх хаарынан көмпүтүм баара. Үҥэн-сүктэн бокулуон буоллун, үрдүк ааккар силлиэ кырдьаҕас. Бултуу сылдьан эн сүдү суолгун быһа хаамтым быһыылаах алҕас. Эйиин көрсүөм диэн куттанан дьиэбэр кирийэн аччыктыы сытарым сүрэбэт. Иччитэх кыраайбын иилии кэрийэммин ийэлээх аҕабын бултаан итэбин. Онон аарыма ытык кырдьаҕас, отоҕолохтоох дьоҥҥун аһын, хохто булбут эргэ арбаҕас, хотон туппат тымныы тыыҥҥын. Көрдөһөр эбээт. Ааттаһар эбээт. Эйигиннээҕэр буолуох үтүөнү аһыммат. Итиннээҕэр буолуох аатталылыммат. Уурбат муус сүрэхтээх силлиэ оҕонньор унаарар туундара баһылыга буолбаппын. Ону иннин ылаары бу чолоҕор ол-бу диэн тыллаһан чорбоҥнуу турдаҕыан. Инньэ диэн этээт, кини бэйэлээх хаардаах тарбаҕынан хабарҕатыгар түспүт, муустаах ытыһынан бобута туппут, чысхаан кымньыытынан таһыйан барбыт тымныы быһаҕынан тырытаспыт. Онуоха уолан хара хараҕар хатан кыымнар сардыргыы түспүттэр, эдэркээн чэбдик түөһүн уолугар эрдээх хорсун санаалар күүрбүттэр. Итиччэтэ буоллар, иккиэн даҕаны иэмэх мас тиийэхсэн көрүөх. Хоппуппут эрэ хотугу дойду барҕа тундра баһылыга буоллун. Уонна кини күүстээх саннынан силлиэ оҕонньору силээн кэбиспит. Оҕонньор далай батаһын аннынан табах устарбакка тахсан испит. Онуоха силлиэ олус уордайан сырдьыгыныы-сырдьыгыныы сырсан барбыт, сирдьигинии-сирдьигинии ситэн кэлбит. Түҥнэритэ анньан түнэйдээн киирбит. Адаар таастаах аппаҕалан аҥааттар үрдүктэн ылан бырахпыт. Күөрэйиэн иннинэ көмөргө хананан көмүрүө хаар үрдүгэр ыспыт. Уонна кини уол суолун бүөлээри хаартан-муустан хайалары оҥортоон, туундара устун туруортуу охсорго холорук тыалларын хомуйан ыыппыт. Ахсаат тыаларын харабыл хаалларбыт, үргүөр тыалларын үөһэттэн кэтэппит, аргыар тыалларын аартыкка манаппыт, чысхаан тыалларын чыыстайга таһаарбыт. Бу кэннэ бэйэтэ булҕан бурҕатын бурҕаҥнас тымныытын, муус чэҥнээх кыаһытын хаһыытыы-хаһыытыы хапсаҕай үлүгэрдик хаар кырыа илиитинэн харбаан ылаат, саллыы үлүгэр халыҥ хаары хаһан саҥарды тахсан эрэр уол үрдүгэр ынырыктык туттан ыксаабыт быһыынан ыстанан тиийэн саба түһэр. Уол онуоха уолуйа барбакка, уҥа илиитинэн олугуттан ылан умса тардаат, хаҥас атаҕынан хатыйа тэбээт, тиэр аспыта, тэмтээкэйдээн тиийэн таас сиринэн таралыйа түһэр. Туура барбыт, туут хайыһарын туппутунан уол хаспаҕы тахсар, кини кэнниттэн тилэх баттаан киҥэ-наара алдьаммыт силлиэ сырсар. Уол суолун бүөлүү уһаты-туора туундара устун турбут хаар хайаттан туут хайыһар тутуллан турбат, үрдүнэн-аннынан өрүтэ күөрэйэн дабыдаллаах курдук дайан барар. Харабыл хаалбыт хахсаат тыаллары, үөһэттэн кэтээбит үргүөр тыаллары, Аара тоһуйбут аргыар тыаллары, чыыстайга манаабыт чысхаан тыаллары, саннынан силэйэн түөһүнэн үтэйэн, толлон саараан тохтоон турбакка, иннин хоту уол элэстэнэн испит, байааттаҥныы-байааттаҥныы баран испит. Ситиэхчэ иһиппэккэ, тутуохча туппакка, синигэр түспүт силлиэ кырдьаҕас булчут уолу оҕурдаан ылаары муус кыыһытынан муомахтыы быраҕар. Онуоха биирдэрэ оҕууртан иҥнэн, кэннинэн кыратык кэдэриэ түһээт, күүстээх быччыҥнарын күүрдэн кэбиспитэ күр муус оҕуур күрүлүү тохтор. Кыыһыран, көхсө сүүтүктээҕэр кыараабыт, уһун санаата иннэтээҕэр кылгаабыт силлиэ оҕонньор харсыттан тахсар, сири-халлааны сиҥнэрэргэ сананар. Халыҥ хомурах хастыы тардыллар, үүммүт от-мас үнтү тыллар, туруук таас төбөтө турутастанар, муус булгунньах булгурута барар, халлаан хараастар, сир түрдэстэр. Сэттэ күннээх түүн сэллии түспэккэ, аҕыс күннээх түүн ахсаан ылбакка, тоҕус күннээх түүн тохтоон турбакка, сирбиэтэммит да силлиэ уолу кыайбакка сыратын бараабыт, сэниэтин эспит. Уонна тиһэх күүһүн мунньунан уол үрдүгэр уорааннанан түспүт, хаһыытыы-хаһыытыы харбаан ылан хабыл оҥостон халлааҥҥа бырахпыт. Күүһэ күдэҕэ тахсыбыт уолан күрбэ тааска кэлэн түспүт. Ону аттыы мииннэн олорон аҕылаан-мэҥилээн силлиэ үөрбүт. Бардам баһылыкка баскын бэриммэккэ күүстээҕи күлэс былдьаан булчут үтүөҥ Бу баар ини сүрэҕиҥ тэбиитэ сүтүөр диэри тымныынан түүҥҥүн тылбыйа оонньуом, муус булгунньах буолуоххар диэри халыҥ хаарынан хайыҥныы туруом. Уолан өлөн эрэр сүрэҕэр умайан кэлэр өс саас уота, кыымнаах төлөн буолан сырдыргыы түһэр олоххо таптала олоруон баҕата. Киниэхэ эмиэ киирэн кэлэр эрдээх санаата эрчим күүһэ, уордаах силлиэн умса тардар, түрдэстэ түһээт түөскэ охсор, түөрэ барбытын түҥнэри тэбэр. Итиэннэ уолан буулдьа курдук сирэйин хоту сурулуу көтөр, эмискэ иннигэр кини үрдүк ураһа дьиэтэ барыйан көстөр. Куоттарбыт абатын силлиэ билэр. Ураһаны үстэ эргийэ сүүрэр, ураһаны күүскэ тэбиэлээн көрөр, ураһаны күүскэ анньалаан көрөр. Туруулаһар кыаҕым аны суох буолбут. Туундара баһылыга аны булчут буолбут. Киһи аймахха баспын бэринним. Киниттэн мөлтөхпүн бэйэм билинним. Ураһа иһиттэн унаар буруо халлааҥҥа тиийэ халыйан тахсар, олоҕу, дьону уруйдуур курдук сырдык кыымнары сандаардыһар.